Ayan guys, puro na po si Tata Santillan ha. 8 na po ang score, puro na. Puro na po si Tata. 8-5. Pandrils na di mo dol. Pandilitan Pero may in-streaming. Umover guys ha. Puro na po, umover. Ayan guys, puro na po si Tata. Naku, GGC yata ni Tata to. Parang delikado yung GGC. Sure ball. Grabe ang pakiting oh. Ay, malas, umover oh. Umuwi, nakuha pa yun. Ang hirap ng tinira. Uy, ayan na, titirahin na. Ano? Ang galing ng placing oh. Isang bola. Grabe. Puro na po ah. Good shot. Wow, gandang tira din. Magandang banda. Malas na. Banda na naman. Oh. Wow. Oh. Racing guys ha. Ayan po. Racing na ni Tata guys. Oh. Galing mag-racing itong tao. Wow. Pinalayo din no? Ayan guys, puli-puli yung tira guys ha, puli-puli yung tira. Ito na. Puli-puli yung tira. Ano, baliwala. Ayan na oh. Nah.